Wendy Edward ydw I, a fi sy'n rhedeg y caffi Ysgubor yng Castell Henllys. Nes I benderfynu bod fi eisiau dechrau caffi. Wel, mae wedi bod yn ddefnyddiol fel fawr I wedi gwir, a wna'n gweithio gyda twf, a mae'r swydd yn mynd, wna'n gael yn sawl I le bach I gael disiad ffrwydd y ffaco. A dath y siawns lan I gymryd y caffi yn Castell Henllys, a nes I gymryd y cam o ddechrau busnes. Wedyn ni'n ymheuaeth dy fi o dechrau, bydden ni yn rhedeg y busnes yn ddwyieithog, a bydden ni'n cyflogi staff Gymraeg. A amser nes I ddechrau meddwl am sôn am beth wy'n i'n mynd I wneud, nath un o'r gweithwyr y parc I ddweud bydd eisiau rhedeg y busnes yn ddwyieithog. A nes I dweud, bod rhaid cael Saesneg hefyd. A nath edrych dyn bach yn syn. Na ni, mae popeth wedi mynd yn grêt gyda ni. Dechrau wedyn, mae'n gwneud y bwydlenni a trial wneud gwmni gallen I ddwyieithog. Mae pob un yn ymfalchio yn beth I ni yn wneud, a bod staff yn siarad Cymraeg, yn wedi bobl dramor. Mae rheili a Iaith wedi hunain wrth gwrs, a maen nhw'n dod i'r wlad, a maen nhw'n gweld y diwylliant a'r iaith yn cael ei ddefnyddio. Mae'r caffi ar agor i'r cyhoedd, does dim rhaid I chi I fi mewn I Castell Henllys unan, I chi eisiau dod i'r caffi I gael disiad. Mae croeso hefyd I grwpiau, neu os oes rhyw gyfarfod blynyddol I chi eisiau cynnal, mae croeso chi gael rhywbeth gyda'r nos. I ni wedi bod yn gwneud clonc a choffi I bobl sy'n dysgu Cymraeg, a rai sydd ddim yn dysgu Cymraeg wrth gwrs. A hefyd mae sesiwn stori a chan wedi bod gyda Cymraeg I blant yma, a mae lot o weithgareddau mae werth I chi anw draw I weld ni. Pan ddechreuais i'r caffi, y pethau yn dod pwysicaf I fi I feddwl am rhedeg busnes, o croeso I bawb, naws Cymraeg a awyrgylch Gymraeg, gyda bwyd ar y wellgyd, bwyd ffein, a fel dwi'n cael gweud, caffi heb iaith, caffi heb galon.